This is basically about Denmark preparing ourselves to a world which is absolutely more uncertain than we were used to in the past. Veel pool aastat tagasi oli Rasmusseni juhitud mõõdukad parlamendist välja jäämas, aga Gröönimaa pärast tekkinud vastasseis Ameerika Ühendriikidega tõstis erakonna aktsiaid nii palju, et nendest räägitakse kui potentsiaalsest kaalukeelest tulevase valitsuse moodustamisel. Valimiskampaania keskendus üldisele majandusseisule järjekordse sõja taustal, puhtale joogiveele ja sigadele, sest Taani on sigade ja sealiha importija maa. There's a lot of crisis in the world, then we tend to focus on what's in our backyard. So I think that's why the drinking water is has been so focused in this election. And also the pigs and how they're the welfare for the animals. I think it's where you focus when there's so many things going on. I'm hoping for more lenient immigrant policies, more focus on the environment. It's not really on the ballot for this election because every party is largely aligned in agreeing that Greenland decides its own. Gröönimaa on nüüd tõesti tagaplaanil, kuid seda suuresti tänu peaminister Mette Frederikseni ja välisminister Lars Løkke Rasmusseni diplomaatilistele oskustele. Eeldatavasti võidavad valimised sotsiaaldemokraadid Frederikseni juhtimisel, kuigi see võit ei pruugi tagada kindlat valitsuskoalitsiooni kohta. Veel detsembris oli sotside toetus 17%, nüüd juba 22% lähistel ning seda tõesti tänu Gröönimaa pinge lahendamisele. Everybody asks us, do we think it's over? No, we don't think it's over. We now have a working group. It's good. Taani ajaloo noorimale peaministrile, kes on 7 aastat valitsust juhtinud, on pandud süüks suutmatust hoida põhjamaist heaolumudelit. Taanlaste arvamus 12 parteist, valitsevast vasakleerist või konservatiividest eesotsas Venstre partei ja kaitseminister Troels Lund Poulseniga selgub südaöö paiku. Niisamuti on siis selge, kes saab 179 kohalisse parlamenti ehk Folketingi.